Sitonggohonon. Ya, humbani sektor 5. Tertangar do? Tertangar do, tertangar. Oke, oke. Sektor 5 tambah tadi ya hanami itambahi ase itonggohon dakdanak dapot contohni si Aina, Aina hu UI, dob ai ase itonggohon ma hubani bah na legan, ase tetap semangat sidea. Jadi bahat pe aha ni seleksi-seleksi penerimaan, jadi na ibotoh nokkan ai si Aina, ase itonggohon si Aina, dob ai dakdanakta na akan berjuang lagi untuk seleksi berikutni. Ai ma tambahan dua siapa. Terima kasih. Ya, ambai sektor 5, ambai sektor 4. Nini nami secara umum ma tene, perekonomian ni haganupan anggota jemaatta. Nah, pernah ma ipadas pasal niombah na ibagas masa pendidikan sonari menjelang ujian tene. Ase itonggohon, atap adong ope homa na anggota keluargata i sektor na lape dapotan tuah nini nami ase totap homa iboban bagas tonggo. Ai dassa, terima kasih. Sinode Resort, ya. Sogot. Oh iya, Sinode Resort. Patar. Na hadir i Lubang Buaya, sonai na mengikuti lewat Zoom tene. Ya, ambai sektor 6. Ya, bani hanami sektor 6, secara umum ma nokkan ai niombah, terus perekonomian, selanjutni Inang Nursiah Hutajulu. Inang Nursiah. Baru orang tua nami na lansia ma, lansia haganupan. Ya. Menurut nami, ya. Nanti. Ya. Jadi na perlu sitonggohonon, ambai sektor 5 nokkan ai, ai ma niombah Aina, bani seleksi penerimaan mahasiswa, pakon niombah na legan tene. Ya, Nursiah Hutajulu ai nokkan ai na boritan dai. Iya, pemulihan di rumah. Oh iya. Oke, oke. Sai sektor 4 perekonomian pakon kuria na lape dapotan tuah. Pakon haganup niombah ma. Oke, oke. Ya, jadi domma tene. Madas bani i pambuhan anggo pangapition. Ma. Boritan lang do. Dong pe? Adong jemaatta na boritan, 456. Ya. Anggo sektor 4 lang adong na masuk namin ope informasi. Sudah sehat kan. Oke, oke, oke. Ya. Ya. Anggo sonai se pasirsir hita ma dirita, sukah hita ma ibadahta, masuk ma hita saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tarima kasih do hatahononku Bamu, ale Jahowa, humbani gok ni uhurhu. Dodingkononku do Ham i lobei ni parnagori atas. Manrogop do ahu dompak rumah-Mu na pansing in, pujionku do goran-Mu, halani idop uhur-Mu ampa hasintongan-Mu, ai ipabanggal Ham do goran-Mu ampa bagah-bagah-Mu mangatasi haganup. Sanggah dilo-dilo ahu, ibalosi Ham do ahu, itambahi Ham do gogoh bani tonduyhu. Sai Ham ma pujion ni ganup raja-raja ni tanoh on, ale Jahowa, Amen. Anggo ibogei sidea ma hata ni pamangan. Dodingkonon ni sidea do pasal dalan ni Jahowa, ai banggal do hasangapon ni Jahowa. Tongon timbul do Jahowa, tapi tatap do halak na malumat Halak sigijang uhur, humbani na daoh pe domma itanda. Mardalan pe ahu i tongah-tongah ni hasosakan, Ham ma pujion ni ganup raja-raja i tanoh on, ale Jahowa, anggo ibogei sidea ma Ham hata ni pamangan. Iolobkon Ham do tanganmu dompak gila ni munsuhku, anjaha ipaluah Ham do ahu marhitei tanganmu siamun. Jahowa do pasaloseihon bangku, Ham Jahowa, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurmu, ulang ma tadingkon Ham jadi-jadian ni tanganmu. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, parholong atei banggal mangidah hanami jolma pardousa on. Tarima kasih ampa puji-pujian ma sombahkonon nami hu Bamu, halani holong ni uhurmu na tarsulur in. Ipaluah Ham do hanami jolma pardousa, mambahen boi hanami martumpu ijon panorang on, laho mamuji ampa pasangapkon goranmu. Marianan ma Ham i tongah-tongah nami, anjaha jalo Ham ma parsombahan nami hu Bamu. Amen. Mandoding hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya 222 bait 1 tambah 3. Haleluya 222 bait 1 tambah 3. Martumpu do hanami on, dodingkon hita. Martumpu do hanami on, saur do ganupan on, o Jesus Tuhan nami. Ham Raja na tarsintel, ai ma na pinaginjang in, sai roh ma Ham bannami. On do jalo tonggo nami, laho mamuji Ham, o Tuhan. Ibahen holongmu parmonang. Bait 3. Ham do simada hanami on, ronsi ganup dunia on, sai Ham ningon sombahon. Age buei na modom in, inorong ni dousani in, sai Ham sitangihon. Ningon monang do hanami mardompakkon hagolapan. Ham do Raja sibalosan. Buka mic-mu. Tangar hita ma hata ni Naibata na gabe ambilan minggu, ai ma na tarsurat bani Psalmen 31 ayat 8 das bani 16. Marolop-olop anjaha marmalas ni uhur do ahu bani idop ni uhurmu, ai ikawahkon Ham do hadoyukonku, anjaha ibotoh Ham do hasosakan ni tonduy. Seng iondoskon Ham ahu bai tangan ni munsuh, ipajongjong Ham do naheihu bani na lumbang. Maidop ma uhurmu bangku, ale Jahowa, ai tarsosak do ahu. Halani pusok ni uhur, holok do matangku. Galek do tonduyhu pakon pamatangku. Bois do gogohku ibahen horu ni uhur, ampa ari-ari ni goluh ibahen holsohku. Surut do gogohku ibahen panlanggaronku. Seng margolle be holi-holingku. parbilean do ahu i lobei ni na manosak ahu, ampa bani halak romban rumahku. Tarsonggot do na mananda ahu, manimbil bei do na mangidah ahu i dalan. Ihalupahon ahu songon halak na matei, marosak do ahu songon sanga-sanga. Hubogei do husip-husip ni buei halak, habiaran inggot. Rap manriah do sidea manguhurhon ahu. Mambahen ranggian do sidea laho mambuat goluhku. Tapi anggo ahu, Bamu do ahu martenger ni uhur, ale Jahowa, ningku do, Ham do Naibatangku. Marguru Bamu do goluhku. Paluah Ham ma ahu humbani tangan ni musuhku, pakon humbani na mangayak-ayak ahu. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding hita. Ada ni dia mundur aja. Lang tartangar suaramu, Nainggolan. Lang tartangar suara sama sekali. Ya. Mandoding ma hita humbani Haleluya 451, bait 1 pakon 2. Haleluya 451, bait 1 pakon 2. Sihol do uhurhu, doding hita. Sihol do uhurhu patimbulhon Ham Jahowa, na pamagoluhon ahu pardosa. Sanggah na hudilo goranmu laho mangurupi, sirsir do Ham mambalosi. Itogu Ham do ahu humbai lombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu nagori atas, ase tongtong marhasonapan. Bait 2. Ganupan musuhku seng ilopas Ham marmega, manakut ahu bahen jabolonni. Ipatuduh Ham do ahu bai dalan na gok tua, tongtong do Ham mangkasomani. Itogu Ham do ahu humbai lombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na mambere panorang bannami laho mangulaki partonggoannami, kuriamu GKP Cililitan sektor 4, 5 pakon 6. Domma ipasirsir hanami dirinami Tuhan bani panorang on laho marparsaoran pakon ni Ham, irik laho manjalohon hatamu. Janah ihatengerhon uhurnami Tuhan, hatamu do na gabe gogo bannami, na gabe sulu bani pardalanannami. Halani ai roh ma Ham Tuhan, parsahapkon Ham hanami, sisei Ham hanami marhitei hatamu in, ase lambin margogoh hanami laho mandalani goluh on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggonami. Amin. Ya, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, domma adong i-share screen ambilanta bani panorang borngin on. Ai ma tarsurat bani Lukas 19 ayat 28 das hubani 38. Sonon ma hata ni Naibata. Parmasuk ni Jesus hu Jerusalem. Jadi dob ihatahon sonai, itoruskon Jesus ma mardalan laho tangkog hu Jerusalem. Jadi das honsi Ia dohorhon Betpage ampa Betania na bani dolog na margoran Jetun ai, isuruh ma dua halak humbani susian ai, anjaha nini ma: Laho ma hanima hu huta na i lobeinima in, anjaha masuk honsi hanima, jumpah hanima ma tambat ijai anak ni halode na so ongga ihunduli halak. Tanggali hanima ma ai lanjar boan hujon. Jadi anggo adong na manungkun hanima, mase itanggali hanima in, hatahon hanima ma: Na porlu bani Tuhan in do in. Dob ai laho ma na sinuruhni ai, anjaha jumpah sidea ma tongon songon na hinatahonni ai bani sidea. Sanggah na mananggali anak ni halode ai sidea, ihatahon simadasi ai ma bani sidea: Mase tanggali nasiam anak ni halode in? Jadi ibalosi sidea ma: Na porlu bani Tuhan in. Jadi itogu sidea ma ai bani Jesus, iamparhon sidea ma hiou ni sidea hu atas ni halode ai, anjaha ipahundul sidea ma Jesus hu atas ni ai. Anjaha sanggah na montas ai Ia, iamparhon sidea ma hiou ni sidea bani dalan ai. Tapi laho manjumpahkon tuatan ni i dolog Jetun ai, mamungkah malas ma uhur ni susian na buei ai, ipuji sidea ma Naibata marsora na gogoh halani haganup hagogohon na dob nididah ni sidea. Nini ma: Na puji ma Raja in, na roh marhitei goran ni Tuhan, dame do i surga anjaha hasangapon ma i babou. Hutoruskon mambasa das hubani ayat 40. Deba humbani Parisi ai, on ayat 39, deba humbani Parisi ai, na adong i tongah-tongah ni halak na mabuei ai mangkatahon hubani: Guru, pandang Ham ma susianmu in. Jadi nini ma marbalos: Huhatahon ma bani nasiam, porini sip sidea, dilo-dilo ma batu in. Ai ma dasni. Salam sehat ma hubanta haganupan, Bapa Inang, horas ma hubanta haganupan. Horas, salam sehat. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo bani dunia mode, ini dari dunia mode, ihatahon sonon: Anda adalah apa yang Anda pakai. Nah, itu kata dunia mode. Anda adalah apa yang Anda pakai. Sehingga ketika mangidah aha na ipake ni hasoman, sedikit banyaknya kita bisa ambil kesimpulan. Oh, si anu ai sonon. Sedikit banyaknya mintor tubuh di bagas pikiranta kesimpulan tentang sosok seseorang. Ketika ididah kita aha na ipake. Lalu, sederhana lah, sederhana contohni. Anggo mintor ididah kita ma adong sada bapa marbaju putih, sipatu putih, calana putih, topi putih, dasi putih. Nah, anggo ai terpodas ma hita, aha ma hatahonon ai. Adong be do ai gelarni ai be kita. Nah, terpodas do. Anggo idah hita homa parpakean ni sada inang, mintor markebaya, marsasak, jenges dan segala macam, mintor do ibuat kita kesimpulan, siapa dia. Anggo mintor idah kita homa adong sada inang na mar-you can see dan segala macam, kita juga langsung ambil kesimpulan, siapa dia. Lengkap homa margincu, marbadak, marlistip dan segala macam. Itu hanya contoh-contoh sederhana tentang na isobutkan nami nongkan, apa kata dunia mode, Anda adalah apa yang Anda pakai. Artini, Bapa Inang, cepat atau lambat, dengan apa yang dipakai seseorang, kita tahu bagaimana dia. Kita tahu siapa dia. Hanya mungkin sementara, kesimpulan sementara. Nah, hita haganupan mengacu hubani apa kata dunia mode tadi, Anda adalah apa yang Anda pakai. Idah hita Yesus sanggah laho masuk hu Jerusalem. Sihol do ia patuduhkon ise ia. Nah, Yesus sihol patuduhkon ise ia. Jadi mengacu kepada apa kata dunia mode tadi, Anda adalah apa yang Anda pakai, Yesus mau menunjukkan dengan apa yang dia pakai, siapa dia sebenarnya. Siapa dia? Dob das i Betpage isuruh susianni parlobei laho mambuat halode, lanjar mamboan bani Jesus. Nah, lanjar mamboan bani Jesus. Hita haganupan, artini Yesus masuk hu Jerusalem itu mangajak halode. Halode bani panorang ai, ai ma binatang na gati ibaen sebagai transport. Janah biasani halode itu transport orang miskin. Nah, transport orang miskin. Janah halode somalni sebagai itu lambang damai dan kelemahlembutan. Lambang damai dan kelemahlembutan. Bahkan na menarik, Bapa Inang, halode bani bahasa Yunani itu polos. Memang lang sai adong kaitanni hubani bahasa Indonesia arti polos, tapi memang bahasa Yunani halode itu polos, memang halode itu polos. Saking polosnya, isobut do halode on sebagai binatang yang bodoh dan dungu. Nah, na ipadosdoskan nami dassa ai dalam bahasa Yunani itu polos, itu halode, tapi ya kita tarik juga dengan kita, dengan bahasa kita, ih, polos ya. Nah, itu yang dipakai Tuhan. Masuk hu Jerusalem, laho tangkok hu Jerusalem. Bapa Inang hita haganupan, na parlobei na sihol, langsung do, lang pala ipatorangkon nami haganupan, langsung apa yang saya angkat langsung saya terangkan. Na parlobei, baen hita Inang, laho tangkok hu Jerusalem, Yesus naik halode. Jerusalem, Jorosalem, rumah damai, rumah Tuhan, tempat ibadah. Nah, naha do hita sonari anggo laho tangkok hu Jerusalem, Bapa Inang? Sudah adong ma keinginanta sonari laho tangkok untuk beribadah, untuk memuji Tuhan. Naha do sikapta sonari? Yesus mangajak halode laho pataridahkon apa sikap dia ketika mau bertemu dengan Tuhan, ketika mau tangkok hu rumah ni Jahowa. Dia pakai halode, lang mamakai huda. Anggo huda bani panorang ai sebagai lambang keperkasaan dan kesombongan. Huda ai ma sebagai lambang kegagahan. Bahkan anggo i halak Israel, anggo adong homa halak na naik unta, itu sebagai lambang kehormatan. Sebagai lambang kehormatan. Tapi Yesus tidak memilih huda, tidak memilih unta sebagai lambang keperkasaan, kesombongan, dan lambang kehormatan, tapi naik halode sebagai binatang na memang bani panorang ai sebagai lambang kesederhanaan, sebagai lambang damai dan kelemahlembutan. Artini hubanta haganupan, Bapa Inang, ipake Jesus do ganup angka pe laho pasautkon misini. Termasuk halode. Na bani panorang ai mungkin tidak masuk hitungan kepada orang yang mau datang memasuki sebuah kota. Lang pilihan ai. Pilihan adalah kalau tidak kuda, onta. Tapi Tuhan memilih halode. Sekaligus, salinari sobuton nami, dia mau tunjukkan siapa dia yang sebenarnya, bahwa dia adalah Raja Damai, domu hubani Sakaria 9 ayat 9. Ipake Jesus do halode yang sederhana, yang tergolong polos, akibat polosnya sering disebut sebagai binatang dungu yang bodoh, laho pasautkon misini. Bapa Inang hita haganupan, na gabe perenungan pertanyaan hubanta sonari domu hubani halode on, maukah kita dipakai Tuhan pasautkon misini? Nah, ini jadi pertanyaan hubanta. Maukah kita dipakai Tuhan untuk pasautkon misini? Sebagai apapun kita, apalagi sebagai majelis jemaat, sintua, syamas, atau sebagai anggota ni kuria. Pertanyaan, maukah kita dipakai Tuhan laho pasautkon rosuhni, laho pasautkon misini? Ya mungkin kita hanya seperti halode, ai songon halode dassa au, pendeta. Saya nggak punya apa-apa, saya terlalu, dalam tanda kutip, terlalu bodoh. Saya nggak memiliki keistimewaan. Tapi teksta on, ini halode bukan sembarangan halode, Bapa Inang. Enggak. Age pe tergolong binatang yang rendah, binatang yang tidak diperhitungkan, tapi halode ini adalah halode yang luar biasa. Bukan halode yang sembarangan, tapi halode na domma itanggali saku-sakuni. Nah, halode na domma itanggali sangkut-sangkutni lanjar iboan hubani Jesus. Menarik sekali statement on, Inang. Menarik do statement on, Bapa. Mau dipakai Tuhan sebagai halode, tapi halode bukan sembarang halode, tapi halode na domma itanggali sangkut-sangkutni lanjar iboan hubani Jesus. Halani bahat sonari na sangkut. Bahat sonari halode na sangkut. Kalau ini kita gambarkan sebagai orang percaya sekarang, sangkut halani aha? Sangkut halani horja, sangkut halani utang, sangkut halani sakit penyakit, sangkut halani dendam, amarah, sehingga tidak bebas. Makanya Yesus mangkatahon hubani susianni ai, tanggali. Dan ini juga menjadi perintah Tuhan Yesus hubanta sonari untuk memasuki Paskah ini, tanggali. Mungkin banyak orang-orang sekarang na sangkut halani pandemi on. Sangkut halani cicilan. Sangkut halani berbagai macam persoalan, pergumulan. Perintah Yesus hubanta sonari, tanggali, boan hujon. Tanggali, bawa kepada Yesus. Karena Yesus mau pakai kita semua, Bapa Inang. Pasautkon rosuhni, pasautkon misini. Atap na tambat pe hita sonari, Bapa Inang. Atap halani aha pe tambat hita sonari, keluarga-keluarga na adong i sektor 4, 5, 6. Madong perintah humbani Jesus bani panorang on. Tanggali, janah boan bani Jesus. Halani aha? Laho ipake do hita untuk menjadi sarana dalan laho pasautkon rosuhni. Sahali nari, laho ipake do hita laho pasautkon rosuhni, misini i dunia on. Ra do ham ipake Tuhan, Bapa? Ra do ham ipake Tuhan, Inang, age niombah nami, maukah dipakai oleh Tuhan untuk merealisasikan misi Tuhan di tengah-tengah dunia ini, sehingga dengan maunya kita dipakai oleh Tuhan, orang lain bisa mandilohon sonari ma haluahon. Marhitei na ra hita ipake Tuhan, punya dampak yang luar biasa i tongah-tongah ni teksta on ayat 38 ai. Adong ma sora na gogo mangkatahon, na puji ma Raja in, na roh marhitei goran ni Tuhan, dame i surga anjaha hasangapon ma i babou. Pertanyaan selanjutnya gabe renungan banta na patoluhon domu bani taur-taur on, Bapa Inang. Kapankah terakhir orang lain memuji Tuhan karena Anda? Kapankah orang lain marmalas ni uhur halani ham, Bapa Inang? Halani boi ipake Tuhan ham laho pasautkon rosuhni, janah halak na legan pe marhitei ham boi gabe mangkatahon pinuji ma Jahowa. Roh ma haluahon, Hosianna bani Raja na roh nini, bani teks na legan. Sehingga pertanyaan bagi kita sekarang, kapankah terakhir orang bisa memuji Tuhan halani au? Kapankah terakhir orang lain bergembira halani au? Kapankah terakhir orang lain bisa menyambut Yesus halani au? Atau jangan-jangan saya sering menjadi batu sandungan? Atau jangan-jangan saya sering menjadi seperti orang Parisi? Pandang ma in, lang adong in. Atau jangan-jangan kita seperti itu? Jangan-jangan hita do use na manangkut halode ai. Hape horjanta laho mananggali do. Nah, hita ganupan, Yesus bani teksta on laho masuk hu Jerusalem. Pertanyaan selanjutnya hubanta, Bapa Inang, adakah yang mau dipakai Tuhan untuk keperluan Tuhan? Mari kita jawab ibagas uhurta marsada-sada. Ase boi hita ipake Tuhan untuk mencapai misini, das rosuh ni Tuhan i tongah-tongah ni dunia on. Aha na boi baen hita? Saya kira ini jadi pertanyaan. Aha ma na boi hubaen, Tuhan, ase boi das misi Tuhan di tengah-tengah dunia ini? Idah hita naha si buei ai mangamparhon hiouni laho dalan bani Jesus. Aha na boi baen hita, Inang? Aha na boi bere ham? Mangamparhon aha na boi hita sonari, Inang, sebagai dalan ase saut rosuh ni tongah-tongah ni dunia on? Ra do ham melepaskan kesenanganmu baen sangap bani Tuhan in? Ra do ham melepaskan kehormatanmu baen sangap bani Tuhan in? Songon na ibaen simbui ai bani panorang, orang banyak itu langsung membuka jubahnya. Jubah itu lambang kehormatan, lambang identitas bani sidea bani panorang ai. Tapi mereka bisa buka, mau buka itu untuk Tuhan. Idah hita homa, lang pitah jubah ai, bahkan halode ai pe, dengan satu kata untuk Tuhan, mereka berikan semuanya. Bahen sangap ni Naibata. Halani ai hubanta haganupan bapa inang, halode mau melayani Yesus. Dan sudah diprogramkan Yesus. Dan mari percaya juga, domma iprogramkan Yesus ham inang bapa untuk jadi Kristen, jadi orang percaya. Sudah diprogramkan untuk menjadi syamas, menjadi sintua. Mari kerjakan, mari lakukan dengan baik. Penuh tanggung jawab, kesetiaan dan ketaatan. Anggo adong manungkun, nah, on ma, anggo adong manungkun, balosi ham. Apa yang saya lakukan adalah untuk Tuhan. Atap adong manungkun. Ketika halode melayani Yesus, naha hita? Ketika simbue rela melepaskan pakaian, melepaskan harga diri, aha na boi ibere ham bahen hasangapon bani Tuhan in? Apa yang sudah bisa saya berikan, ase boi malas uhur ni halak na legan, bahkan malas uhur ni Tuhan mangidah au? Atap songon sikap ni Parisi ai do hita? Pandang ma sidea. Adong na iri hati, adong na marah, merasa disaingi. Ai ma na terjadi bani orang Parisi. Ayat 39, 40, ai do sibasa hanami nongkan. Tapi aha do nini Jesus? Sugari sip pe halak on, batu on pe boi do dilo-dilo. Artini bapa inang, Yesus punya kuasa, punya wewenang, laho mengubah segala sesuatu untuk puji-pujian bani Tuhan. Jadi lang adong istilah, anggo lang halani au, enggak. Sugari sip hita lang mamuji Tuhan, Tuhan mampu mengubahkan bahkan batu-batu laho mandilohon Ia. Halani bapa inang na parpudi, domu bani teksta on, ketika Tuhan Yesus tangkog hu Jerusalem, Dia mau mencari siapa yang mau melayani Dia, membawa Dia ke sana. Na igambarhon ai sebuah halode. Bukan halode yang sembarangan halode, tapi halode yang sudah itanggali saku-sakuni, janah iboan hubani Jesus. Halode sebagai lambang kesederhanaan, polos, lambang damai sejahtera, lambang kelemahlembutan. Biarlah dengan ini kita mau melayani Tuhan, janah marhitei hita orang lain bisa marsurak-surak mangkatahon, Hosianna ma bai Raja na roh. Semoga ini tetap menjadi pekikan merdeka kita menjelang Paskah on. Ulang holi saminggu nari, justru hita homa mangkatahon, salibkan Dia. Itu hal yang sangat luar biasa terjadi di tongah-tongah ni Paskah na sihol irayahon hita. Selamat melayani Tuhan, selamat melepaskan segala kesombongan, iri hati, kemarahan, apapun itu, untuk bisa dipakai oleh Tuhan menjadi kendaraannya, menjadi kendaraannya laho tangkog hu Jerusalem. Amin. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan. Na sirsir Ham hape laho mamake hanami pasautkon rosuhMu, misiMu i tongah-tongah ni dunia on. Marhitei parmasukMu hu Jerusalem, sihol Ham patalarhon ise do Ham i tongah-tongah ni pargoluhon on. Janah in ma homa na gabe teladan bannami Tuhan. Ase boi hanami menjadi pribadi yang sederhana, pembawa damai dan penuh dengan kelemahlembutan. Kami menjadi orang yang taat dan setia Tuhan, ipake Ham. Halani memang kami bukan keledai yang sembarangan, tapi halode na domma itanggali sakut-sakutni, janah iboan hu Bamu ase ipake Ham secara luar biasa. Halani ai marhiteihon ni hanami Tuhan, orang lain bisa memuji Tuhan, orang lain bisa marhosianna, orang lain juga bisa bertobat, bahkan mangamparhon hiouni, bahkan melepaskan pakaian, harga diri, kehormatan ibagas dirini, ase boi tongon ipake Ham laho dalanMu, gabe kendaraan Tuhan menuju Jerusalem. Tuhan, pargogoi Ham hanami haganupan, ajari Ham hanami haganupan, bahwa untuk Tuhan tidak ada pertanyaan apapun ibagas uhur nami. Tapi ingkon ibaen hanami na terbaik ibagas goluh nami on Tuhan. Totap hanami ibagas bulus ni uhur haganupan, laho mangkobaskon haganupan horja na domma ipondos Ham bannami. Songon parsuruhmu bani susian ai, sonai ma age parsuruhmu bannami haganupan, ase tongon saut rosuhmu, saut misimu i tongah-tongah ni dunia on laho paluahkon hanami pardosa. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, na paingatkon hanami pasal hajongjongan nami, ase totap ma hanami mamparayak aha na gabe harosuh ni uhurmu Tuhan, i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami on. Sirsir ma hanami ipake Ham. Sirsir ma hanami ipake Ham laho pasautkon rosuhmu i tongah-tongah ni dunia on. Pargogohi, janah ajari Ham ma hanami haganupan Tuhan marhitei Tondimu na pansing, ase boi hanami na laho dalanmu, laho patalarhon harosuhmu i tongah-tongah ni dunia on, gabe haganupan hanami Tuhan marulih bani haluahon na sihol ipatalar Ham bannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Doding kita. Ya, dear, domma ijalo hita hata ni Tuhanta, ase tongtong ma hita sirsir mangindo gogoh humbani Tuhanta, na laho manghagoluhkon hata ni Tuhan in bani pargoluhanta siganup ari. Mandoding hita, puji hita Tuhanta, humbani Haleluya nomor 398, bait 1 pakon 2. 398, bait 1 pakon 2. Hosianna ma bai Raja na roh. Dodingkon hita. Hosianna ma bai Raja na roh, parmahan na hun surga. Marmega ma ho boru Sion, ai domma roh Rajanta. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta Raja na sangapi. Puji ma goran-Ni, Raja Siparmona. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta Raja na sangapi. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta Raja na sangapi. Bait 2. Hosianna ma bai Raja na roh, panglima tang na gogoh, mandoding na porsaya ganup, mega ma nomu-nomu. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta Raja na sangapi. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta Raja na sangapi. Puji ma goran-Ni, Raja Siparmona. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta Raja na sangapi. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta Raja na sangapi. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita ibagas doa syafaat. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, na itandai janah isombah hanami marhiteihon Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian pakon tarima kasih sombahkonon nami do hu Bamu ale Tuhan. In ma halani pangiring-iring-Mu hubani goluh nami humbani ari-ari na lewat das hubani panorang on. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Bani na mandalani ari-ari ni goluh nami on ale Tuhan, gati do hanami tartolsu, gati madabuh hubani pardosaon. Mambahen lang talup hanami roh hu lobei-lobei. Halani ai ale Tuhan mangelek hanami hu Bamu. Patalup Ham ma partonggoan nami on, patalup Ham ma pamujion nami on. Laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na pansing in, tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marbangsa i nagori atas. Bani panorang on ale Tuhan martumpu do hanami anggota sektor 4, 5 pakon 6. Ai ma na mambahen acara partonggoan sisahali saminggu. Haganupan hanami na martumpu bani panorang on ale Tuhan. Pasu-pasu Ham ma hanami sada parsada. Pasu-pasu Ham kesehatan nami. Pasu-pasu Ham horja nami. Pasu-pasu Ham keluarga nami. Sonai age kebutuhan ni bani pargoluhan nami siganup ari. Sai marpasu-pasu ma Ham Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Buei dope mungkin hasoman nami nian Tuhan, na talup mandihuti partonggoan on ai ma humbani sektor 4, 5, 6 on. Atap aha pe abat ni sidea ale Bapa, seng dong hagogohon nami, seng dong na boi bahen hanami. Pitah hu Bamu ma hanami marondos Bapa, ai solapkon Ham ma Tondi-Mu na pansing hubani hasoman-hasoman nami, na lang dihut bani partonggoan on. Ase bani ari-ari na laho roh on ale Tuhan, dihutkon ma sidea markebaktian, marpartonggoan, laho mamuji pasangapkon goran-Mu na mapansing. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marbangsa i nagori atas. Tangkas torang do Tuhan ibotoh Ham aha sitaronon pakon ni aha pangindoan nami sabotulni sada parsada bani panorang on. Tarlobih bani situasi Covid sonari on ale Tuhan. Buei do hanami na mangalami kemerosotan perekonomian, bahkan mungkin adong do na kehilangan pekerjaan halani situasi on Bapa. Halani ai ale Bapa, seng adong pangajaman nami na legan, pitah hu Bamu do hanami marsombah, sai Ham ma na manramoti hagoluhan nami marsada-sada. Age pe hanami na hamagoan pangkorjaan. Sai tong ma Ham marsora ibagas pikiran nami marsada-sada. Ase boi hanami mancari horja na lain, na boi horjahon hanami, na romban hubani harosuh ni uhur. Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Buei dope homa hasoman nami mungkin Tuhan, na bani panorang on horja kantor, na sering berhubungan hubani halak na legan. Sementara protokol kesehatan nai mangkatahon ase manjaga jarak hanami. Haganupan ai ale Tuhan, age kantor saja pe sidea marhorja. Porsaya do hanami ale Tuhan, sai tong do jamahon-Mu sidea sada parsada. Lang paturuton-Mu sidea hona bani panahit, terlebih bani Covid-19. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, hanami anggota jemaat-Mu GKPS Cililitan on. Buei do hanami Tuhan, na jadi supir taksi, taksi online bani panorang on. Hanami pe gati do bersinggungan atap pe berhadapan pakon halak na so itandai hanami. Tapi hu Bamu ma hanami marondos Bapa. Atap ise pe sidea, porsaya do hanami hu Bamu. Sai jagaon-Mu do homa ni kesehatan nami, sai jagaon-Mu do pardalanan nami, ase tupa haganupan horja nami ale Tuhan. Halani porsaya janah yakin do hanami, anggo boritan nimu boritan ma hanami, tapi anggo lang nimu lang ma boritan hanami. Holong ma uhur-Mu Tuhan, ramoti Ham ma hanami haganupan, sagala supir taksi online na adong i jemaat GKPS Cililitan on. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marbangsa i nagori atas. Bani panorang on mangelek homa hanami hu Bamu. Buei do dakdanak nami na sikolah Tuhan, mulai humbani TK das hubani perguruan tinggi. Tangkas torang ibotoh Ham Tuhan, lang boi sidea berhubungan langsung pakon guru ni sidea. Halani ai hu Bamu ma hanami marondos, pargogohi Ham hanami, bere Ham hapentaran hubani niombah nami. Ase boi sidea mandihuti parlajaran ni sidea i sikolah, sesuai hubani harosuh ni guru ni, sonai homa age hubani harosuh ni uhur-Mu. Bere Ham hapentaran hubani orang tua ni sidea, ase boi mangajari, janah mamodah-modahi niombah in, ase boi sidea marsikolah romban hubani harosuh ni uhur ni orang tua. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na bangsa ni nagori atas. Anggo adong niombah ni jemaat-Mu, na lagi mancari lowongan kerja bani panorang on Tuhan. Hu Bamu ma homa hanami mangelek. Sai patuduh Ham ma dalan-dalan na dear hubani sidea, patuduh Ham horja-horja na dear hubani sidea. Ase boi dapot sidea horja, na sesuai hubani harosuh ni sidea, janah sesuai hubani harosuh ni uhur-Mu. Sonai homa Bapa, anggo dong niombah ni jemaat nami on, domma horja, tapi sihol manlangkah hubani na lebih tinggi hubani na marrumah tangga. Hu Bamu dassa homa hanami marelek ale Tuhan. Sai Ham ma na mambere dalan-dalan pardomuan hubani sidea pakon jodoh ni sidea. Bere Ham jodoh na seiman, na seturut hubani harosuh ni uhur-Mu. Ase boi sidea melanjutkon jenjang kehidupan ni sidea hubani marrumah tanggaon. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. I jemaat nami on homa Bapa, buei do orang tua nami na dob lansia, terlebih ma ai Bapa bani inang Naomi atap pe na duda. Mungkin ibagas na lansia sidea Bapa, domma buei sidea na itadingkon niombahni. Janah mungkin sidea lungun-lungunan. Halani ai Bapa, hu Bamu hanami mangondos janah mangelek. Sai hasomani Ham ma orang tua nami lansia ija pe sidea maringanan, terlebih sidea inang Naomi pakon na duda. Ase Ham ma mangkasomani sidea siang pakon borngin. Ai Ham ma na manramoti uhur ni sidea, kesehatan ni sidea, romban hubani harosuh ni uhur. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marbangsa i nagori atas. Atap adong keluarga nami, anggota sektor 4, 5, 6 on, na ibagas parnaboritan atap pe ibagas situasi kesusahan na so ibotoh hanami. Tuhan, Ham ma na mampardiateihon sidea, hu Bamu ma hanami mangelek. Sai Ham ma na manjaga-jagai sidea ibagas parnaboritonni, ase boi sidea sehat, janah boi hanami tumpu laho mamuji pasangapkon goran-Mu. Bani minggu-minggu na lewat ale Tuhan, domma marujung goluh inang orang tua ni John Edwan Garingging. Hurang tangkas dope ibotoh hanami Tuhan, sonaha keberadaan ni keluarga on, atap i Sumatera, atap domma i Jakarta on. Tapi hu Bamu ma hanami mangelek ale Tuhan, ramoti Ham ma keluarga ni John Edwan Garingging on. Bere Ham ma kesehatan, haturgitan hubani sidea, ase boi mulak sidea hu Jakarta on, romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Sonai homa ni ale Bapa, mangelek do hanami hu Bamu, bani orang tua nami, inang tua, Sintua Salimah Purba, inang tongah, Sintua Merina Saragih, sonai homa age inang Nursia Hutajulu. Sonari ibagas pemulihan sidea Tuhan, domma ibere Ham kesehatan hubani sidea, sonari pemulihan sidea i rumah. Bamu ma tongtong hanami marondos, berehon Ham ma tambah kesehatan hubani sidea, ase boi sehat dirgas sidea, janah boi tongtong mamuji pasangapkon goran-Mu na mapansing. Bani panorang on homa ale Tuhan, mangelek hanami hu Bamu. Buei dope niombah ni, buei dope anggota ni jemaat kuria GKPS Jemaat Cililitan on, na so tubuhan tuah, na so marniombah. Porsaya do hanami hu Bamu Bapa, Ham do nampunasa ni haganup in. Ham do ompungan ni hanami haganupan Bapa. Seng adong na mustahil Bamu anggo dear do uhur-Mu. Sai mangelek ma hanami hu Bamu, sai tubuhkon Ham ma uhur-Mu, sai patubuhkon Ham ma holong-Mu hubani sidea. Bere Ham ma namin Bapa hubani sidea niombah keturunan, ase boi tambah marmulia janah marsangap goran-Mu ibaen sidea Bapa, marhiteihon niombah na ibere Ham. Tapi pori lang pe sonai harosuh ni uhur-Mu Bapa, mangelek hanami hu Bamu, janah porsaya do hanami hu Bamu, sai berehon-Mu do malas ni uhur bani sidea marhiteihon pasu-pasu na legan. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marbangsa i nagori atas. Bani panorang on pe mangelek do hanami ale Bapa, jemaat-Mu resort Cililitan on, laho mangadongkon sinode resort. Hu Bamu hanami mangelek marondos, sai bere Ham ma pingkiran, hatorangan ni pingkiran hubannami marsada-sada, ase boi hanami haganupan mandihuti sinode resort in na iadongkon marsogot ale Tuhan, ai ma i GKPS Lubang Buaya. Ase boi hanami ringgas mangkobaskon, mangkorjahon, janah marranggi aha na laho sihorjahonon bani resort GKPS Cililitan on. Ham ma Bapa na marsora ibagas uhur nami marsada-sada, terlebih majelis na adong i resort on, ase ra hanami mambere uhur pakon panorang nami laho mandihuti sinode resort on. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marbangsa i nagori atas. Domma itangar hanami Tuhan sibagian hata-Mu bani borngin on, ai ma masalah pamakei-Mu hubani halodei na isuruh Ham marhiteihon murid-Mu atap pe juak-juak-Mu. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marbangsa i nagori atas. Ulang ma namin harganan halodei in ibaen Ham Tuhan daripada hanami. Tapi pakei Ham ma homa hanami sada parsada ale Tuhan, sebagai juak-juak-Mu, sebagai paganjang tangan-Mu, sebagai paganjangkon holong-Mu hubani hanami sesama hanami i jemaat GKPS Cililitan on khususni. Boi ma namin pakeon-Mu homa hanami ale Tuhan, minimal untuk menjadi pamboan keluarga nami sada parsada hu lobei-lobei-Mu sebagai anggota jemaat-Mu na setia janah na tabah, na benar-benar setia hu Bamu. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marbangsa i nagori atas, satongkin nai marujung marpunsa ma partonggoan nami on ale Bapa. Sihol ma hanami istirahat modom i rumah nami marsada-sada Tuhan. Hubamu ma hanami marondos, sai jagai Ham ma hanami bani borngin on. Bere Ham ma borngin on hubannami borngin pangalopan gogoh, ase sogot boi use hanami marhorja, markegiatan romban hubani harosuh. Ini dope na laho sipangindoan nami hubamu ale Bapa, tapi porsaya do hanami, Ham do botohan aha na lebih porlu bani hagoluhan nami marsada-sada. Alani ai, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, ipadas hanami ma tonggo pangindoan pakon tonggo elek-elek nami on hubamu, harosuh ni uhurmu ma na saut hubannami. Amen. Doding hita, sangkapan doding on, irik ma patumpu galangan. Ya. Mandoding hita, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Doding hita. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong atei anjaha paridop ni uhur banggal. Puji-pujian ampa tarima kasih ma sombahkonon nami hubamu halani domma ondos hatamu hubannami. Sai pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Sai pasu-pasu Ham ma haganup juak-juakmu, na gabe parhiteanmu padaskon hatamu hubani haganupan jolma. Jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonon nami on, laho manumpaki horja i kuriamu ase lambin rarat hatamu in. Paingat Ham ma homa hanami pasal tanggung jawab nami tongah-tongah ni kuriamu, sonai homa keluarga pakon masyarakat pe. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo, marhite tonggo na iajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. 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 Ya, masih. Shalom, Bapak Inang, salam sehat. Ya, horas, hubanta haganupan. Horas. Ya, horas. Paima ibuka hita be. Nih, perlu. Horas haganupan. Shalom. Salam sehat, sehat ganup. Ya, salam sehat banta haganupan. Sehat ganup. Ya, tangihon hita tongkin tene, tongkin. Ulang lobei live hita tongkin tene. Halani dong piga-piga tuga-tuga ni uhur nami na perlu sipadason. Na parlobei hatahonon nami hubani nasiam na martugas borngin on, tarima kasih bani pelayanan nasiam na marambilan agenda doding sonai age doa syafaat tene, sai tarmulia goran ni Tuhan i tongah-tongah ni partumpuanta bagas borngin on. Na mangihut na perlu sipadason nami, na parlobei, ari Jumat tanggal 2, ai ma Jumat Agung, anggo somalni i kurianta GKPS Cililitan, bani Jumat Agung, partonggoan lang adong bani tanggal 2 April 2021. Tapi pangindo hanami holi humbani pimpinan majelis na hadir bani panorang on, sonaha pandapot ni pasal ai. Na mangihut, mungkin domma das tuga-tuga ni haganupan pengurus sektor melalui WA group, bani Jumat Agung iadongkon do horja banggal na pansing. Janah na markebaktian i gareja parsektor ai ma jumlahni 13 halak. Berarti i luar ni na 13 halak ai markebaktian i rumah melalui Zoom, tetapi marhorja banggal na pansing do tong haganupan hita na i gareja sonai age na i rumah. Halani ai ase hubani hita na markebaktian i rumah, mandaftar ma melalui pengurus sektor, ipatugah ma piga jumlahni na marhorja banggal i rumah. Halani ari Minggu on ma ialop pengurus sektor, ai ma anggur pakon ni roti hu gareja. Ulang dong namin hita na halihoan na lang dapotan anggur pakon ni roti na markebaktian i rumah. Ai ma pasal horja banggal na pansing. Janah na markebaktian i rumah na 13 halak ai ni uhur nami, anggo lape memenuhi kuota, ase mandaftar ma hita melalui pengurus sektor. Na patoluhon ni uhur nami, ase totap isi hita na songon kewajibanta, ai ma marhitei galangan i partonggoan, sonai age bani kebaktian Minggu tene, boi padas hita melalui pengurus sektor, sonai age langsung itransfer hita hubani rekening ni GKPS Cililitan. Ai do sonai ni uhur nami tugah-tugah na porlu sipadason nami, ibere hanami panorang hubani ketua sektor 5 pakon ketua sektor 6, atap adong ope humbani na lape ipadas hanami. Tarima kasih ma. Ya, terima kasih. Hun sektor 5 do pengumuman ai na songon na ihatahon ketua sektor. Ase daftarhon hita ma bani tanggal 2 ai na beribadah i rumah, ase boi idistribusihon pasal roti pakon anggur. Dob ai bani kantor huta poli, na melayani jai seksi bapa, ase daftarhon hita ma homa ise-ise huta on na sihol mandihuti acara ibadah na ibaen gereja. Jadi hanami use daftarni, nai ma huahap pakon sektor 4 nongkan ai. Terima kasih. Ya, baik ham sektor 6. Ya, humbani nami sektor 6, sarupa do songon nihatahon ni nasiam nongkan ai sektor 4 mengenai tanggal 2 April, ai ma Jumat Agung, ase isi hita tene, cuma mulai nari Rabu meser hanami sebetulnya list pendaftaran, tapi untuk na marminggu i gareja domma full 13 halak. Tapi anggo na beribadah i rumah, ase boi ma isi hita tene, lanjutkon hita, alani idah hanami lape dong piga na mangisi. Ase boi ibotoh hanami pengurus sektor homa na laho manaruhkon na songon anggur pakon roti untuk perjamuan kudus untuk tanggal 2 April ai tene. Jadi hubani hita haganup majelis sektor 6, ipangindohon hanami homa kerjasamanta tene untuk na manaruhkon atap pe na mambagi anggur pakon roti holi ari Minggu on, anggo boi sesuai parjumatangananni ma namin anggo boi pangindoan. Alani anggo hanami pengurus sektor dassa mardalan ganupan ai, ya huahap, ya boi do boi, tapi alangkah baik ni hita anggo hita kerjasama haganupan majelis tene. Sonai ma, terima kasih. Ya, tarima kasih bani nasiam, ketua sektor 5 pakon ketua sektor 6. Porlu ipasingatkon hanami use, patar ibaen do sinode resort. Ai ma panorang jam 9, na hadir i Lubang Buaya, GKPS Lubang Buaya, ai ma pengurus resort, pimpinan majelis, PHMJ, pakon ni ketua-ketua resort. Ase hubani hita majelis nuhur nami boi mandihuti melalui Zoom. Ai dasar ni nuhur nami na porlu sipadason nami. Ibere nai panorang atap dong hubani seksi-seksi na sihol marsahap ni nuhur nami, bere nai panorang. Anggo lang adong, sonai ma tugah-tugah banta ibagas borngin on. Tarima kasih ma. Boi ma ibuka bibik ni. Tambahan nami otik hape tene hubani hita na markebaktian borngin on, ase isi Google Form ni. Jangan lupa. Ya. Sekjen, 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 adong sipadasonmu. Ya. Jadi, otik dasai. Terima kasih bani nasiam pengurus sektor na dob manginformasihon jadwal-jadwalta i gereja. Memang domma nangkin ai jelas na tugah pengurus sektor tene. Jadi untuk Kamis Putih, Jumat Agung, Paskah, Paskah kedua, jadi haganup do sektor marminggu, tapi kuotani 13 halak na roh hu gereja. Selebihni markebaktian ma hita i rumah. Jadi malas tumang uhur nangkin ai koordinasi nasiam pengurus sektor pakon majelis na dong i sektor, ase ihobaskon hita ma distribusi ruti pakon anggur hu rumah ni jemaatta. Janah untuk amplop horja banggal, boi do langsung melalui ketua sektor atau boi langsung hubani bendahara jemaat. Jadi malas uhur bani kebaktian on nangkin ai, idah hanami user ni Zoom-ta on adong 52 halak. Jadi agak sama dengan minggu na lalu tene. Jadi malas uhur, andohar tetap pertahanon hita, janah riap tong hita untuk kebaktian partonggoan. Janah untuk partonggoan minggu depan, Kamis pakon Jumat, halani mar-Kamis Putih pakon Jumat Agung do hita, jadi lang pala adong kebaktian partonggoan untuk minggu depan. Jadi ai ma tugah-tugah. Terima kasih ma. Ya, terima kasih, Sekjen. Jadi sonai ma ni nuhur nami, terima kasih banta haganupan. Ya, sai andohar sehat-sehat hita ulubenon tene. Terima kasih, Bapak Pendeta. Terima kasih, Pak Pendeta. Terima kasih, Pak Sektor. Sampai jumpa. Salam sehat. Bye. Ya, terima kasih banta haganupan. Salam sehat. Horas. Terima kasih. Selamat malam. Horas, horas. Selamat malam. Terima kasih. Malam. Terima kasih.